Горнай улууһун сир бааһынай хаһаайыстыбатыгар кыстык этэҥҥэ ааһар. Туймаада ФПК бырайыагынан тутуллубут аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир комплекска үлэ условиятын тупсуута бэлиэтэнэр. Ынах сүөһүнү иитэр хаһаайыстыба бүгүҥҥү күҥҥэ үлэтин сырдатаары устар бөлөхпүт Кировскай нэһилиэгэр үлэлээтэ. Кировскай нэһилиэгин сир бааһынай хаһаайыстыбатыгар 110 ыанар ынаҕы тэҥэ субай сүөһүлэр икки хотонунан тураллар. Манна түөрт ыанньыксыт, икки субай сүөһүнү көрөөччү, ону тэҥэ тас үлэһиттэр бары биир дьиэ кэргэн буолан уопсай сүбэнэн үлэлииллэр. Түөттэ үйбүт билигин хаҥа төрөөбүт ынаҕа. Оннук атахпытыннара биһиги холобура хайын үүт үйбүт. Раздойдаммыт ынах бэлэм буоллаҕар үүтэ ордук киир. Бүтүн улуус тыатын хаһаайыстыбата тирэх оҥостор хаһаайыстыбатыгар эдэр ыччат сүөһү иитиитигэр сыстыбыта үөрүүлээх. Маныаха Туймаада ФАПК проегынан тутуллубут хотон сылааһынан, сиигэ суоҕунан, бары техническэй механизма эрэллээхтик үлэлииринэн үлэһиттэргэ бэртээхэй условияны хааччыйбыта төрүөт буолбута көстөр. Батта бары астааппыт эдэрдэр, ити эдэр оҕолор үлэлии сылдьаллар. Билиҥҥи үйэҕэ баҕас үлэтэ урукку үлэ курдук баттах буоллаҕа дии. Бу комплексы Петр Данилов үс сыллааҕыта улахан кредиккэ киирэн туттубута. Маныаха Александр Артемьев төһө да Горнайга сирэ-уота мөлтөҕүн иһин, дьон күүстээх санаатын, үлэҕэ дьулуурун билиити көрдө. Итиэннэ маннык дуулаҕа буолар үлэһит дьону өйүүр санаалааҕын биллэрдэ. Үлэ бэрээдэгинэн түттүөрүллэһиэхпит, токуйдуохпут. Биһиги тыа сирин тутулуга олохпут-дьаһахпыт маннык инициативалаах, туохтаах дьонтон тутулуктаах, онон буруйун өссө даҕаны инникилээх, кэскиллээх. Бу курдук харыларын күүһүнэн сүрэх баҕатынан хороҕор муостааҕы хото ииттэр күүстээх санаалаах дьон үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буолаллар. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.